Greetings, greetings, fambul dɛm. Greetings, a de tɛl ɔlman adu. I'm currently not happy. Ɛn dis na fɔ EDSA. Tide, nɔto se a de kam sho una se di beautiful places dɛn we de na Salone. Bɔt until yu de si, eh? Luk am, na Whitestone Old Road na Waterloo, na di kebul na in ɛng so. Ɛn dis dɔn apin frɔm di 24th of December, we na Christmas Eve. Na in dis dɔn apin. Yu de si, ɛn? Di 24th. Na in dis apin. Yɛs, dɛn se di kebul kam dɔŋ, ɛn dis na frɔm New Road. All the way from New Road. Ɛn? Bɔt dis na di ol rod o. Dɛn se di kebul na frɔm New Road, na in motoka drɔ di kebul or whatever. Ɛn na ol rod dis. Frɔm di 24th. So wi nɔ gɛt layt. Krismas kam, wi nɔ gɛt layt. Bikɔs wetin? Bikɔs di kebul de dɔŋ. Ɛn? Di ɔda de wi post am, sɔmbɔdi de se, "O, dɛn dɔn fiks am, dis ɛn dat." Na di kebul dis we fiks? A no se nɔto EDSA di pɔsin de wok ɛniwe, bɔt dat, lɛ wi lɛf am de fɔ anɔda de. Bɔt yu si, ɛn? Yu si, di kebul de dɔŋ. So wi we de na Whitestone, Old Road, Waterloo, di festive season nɔ fayn fɔ wi bikɔs na blackout wi de. Luk am. Ɛn luk aw di kebul ɛng. Yu si? Si aw di kebul ɛng? EDSA, dis na fɔ una. A biliv se di mɛsej dɔn mit una bikɔs kɔmyuniti pipul tray fɔ kɔl una on the 24th, we di layt go ɔf, se motoka dɔn drɔ kebul, bɔt dɛn se EDSA de ɔlide. Ɛn? EDSA de go ɔlide? EDSA, una de go ɔlide? It's an essential service. Ɛn? Luk da ɔda pol, na in link so bak. So there's a little bit of work here o. A little bit of work de na ya. A nɔ tink se Boxing Day wi fɔ slip na blackout egen o. Na rizin mek una de chaj wi aw una de chaj wi, nɔto so? Wi de pe fɔ ivin mita rentage we na wi bay, wi de pe fɔ am. Ɛn? So dɛn go se, "Oh, these people, they don't understand." Wetin di consumer de ɔndastand na we i swich ɔn in layt, i gɛt layt. Ɔl di ɔda bits dɛm, i lɛf to EDSA naw. Si da ɔda pol de bak dɔn link. Si? So pliz, wi de aks una fɔ kam ɛn kam ɛp wi na Whitestone. Wi nɔ wan spɛn dis Boxing Day bak without electricity. Wi we de na dis layn, na wi gɛt blackout o. Di wan dɛn we nɔ de na dis layn, dɛn nɔ gɛt blackout, dɛn gɛt layt. Ɛn dis nɔ fayn. Wi de na di dak, wi de wach di wan dɛn we na wi ɔl yus fɔ, dɛn gɛt layt. A dɔn sho yu. Uspat na New Road we dɛn se i drɔ? Yu si, ivin di kebul fɔ dɔn insay dis kɔmpawnd. Yu go si. Wi fil se EDSA nɔ fɔ jɔs lɛf am so, dɛn fɔ kam. Luk am. Si, ɛn? Dis pol bak dɔn link. Na di kebul dan de? Come on. Yeah, person. Dis na insay compound o. Lɛ wi si di kebul nɔmɔ. Luk di kebul. Si di kebul? So instead of EDSA, this is strong? Yes, sir. Yeah? No, wet. A nɔ wan go TikTok. Yu si di kebul insay compound? That's the cable. Luk o. Di kebul fɔ sɔplay wi layt. Na in ledɔm so. Luk am te na ya. So EDSA jɔs swich ɔf ɛn se dɛn lɛf wi to wi yon state and condition. Look at the cable. Ɛn? Luk am. Si di kebul? Dis nɔto se na pipul dɛn kɔt kebul o. We dɛn kin se, o, dɛn kɔt kebul. Nɔ. Dis nɔto kɔt dɛn kɔt am. Dis na motoka. So if bad pipul dɛn bin de naw, dɛn go kam kɔt di kebul, dɛn go wit am. Dɛn na dat de naw, na in EDSA in go propagate se, o, dɛn dɔn kɔt kebul. Dis na motoka bang am. Na insay pɔsin in kɔmpawnd i de so. EDSA, pliz. Ivin do na una wok sɛf, but in Sierra Leone, everything you have to beg for. Ivin sɔntin we yu de pe fɔ. So wi stil de yuz di Salone man yon. Pliz o, EDSA, una kam fiks dis kebul fɔ wi. Na wi kebul na in dis, na in ledɔm so. Insay gɔta, insay pɔsin in os. Una kam de, wi de beg. Christmas Eve, wi nɔ gɛt layt. Christmas Day, wi nɔ gɛt layt. Come on, Boxing Day bak, una nɔ lɛf wi so. Yu si, ɛn? Wi nɔ wan go bak tru tide witawt ɛni layt. So una we sabi EDSA, una tɛl dɛn nɔ. Ɛn? So na so wi ɛnd ɔp wit blackout Christmas. Di yɔŋ man dɛn de tray fɔ si aw bɛst wi ebul fɔ du sɔntin. Ɛn a yɛri se EDSA se wi na prayvet layn wi gɛt. Aw? Aw? Wi gɛt prayvet layn, aw? Private company is counting. Ɛn? Lɛ EDSA ɛksplen to wi bay aw i se dis wan na prayvet layn, bɔt na dɛn wi de pe to. Mebi na sɔmbɔdi na EDSA na in de yuz da tam de ɔn wi. Se na prayvet layn wi gɛt. Wi nɔ no. Wi jɔs want layt. Nɔto pan bad o. Na layt wi want. Ɛn mi, a dɔn kam sho wi se di high tension cable, wi dɔn si am insay dis kɔmpawnd. I ledɔm na di gɔta. EDSA, yɛs, na ɔlide, but it's an essential service. And you guys, your presence is needed here. So please, wi nɔ wan slip bak tide o, pan blackout. Wi nɔ wan slip pan blackout. Luk am. Ɛn? Dɛn una fɔwad dis to EDSA. Se dis wan na Old Road, Waterloo, Whitestone. Na in dis. Wi jɔs de nɔmɔ na ɛvride wi kam gɛda, wi de wach di kebul dɛn na grɔn. Ɛn kebul nɔ fɔ de na grɔn. Yɛs, dɛn dɔn diskɔnɛkt wi, bɔt dat nɔ sɔlv di prɔblɛm o. Ɛn bikɔs wi nɔ gɛt layt. Ɛn na layt wi want. Wi dɔn bay wi krɛdit dɛn, ɛn dɛn na wi mita dɛn. Ɛn dis na fɛstiv sizin. So na so nɔmɔ. Nɔ. Ɛn? So in tu dɔn si naw, ɛ? Duya. This is not even safe. Ilɛk pawa nɔ de, i nɔ sef. Nɔto so i fɔ de. Imajin frɔm di 24th, na so dis tin ɛng, di kebul dɛn. Ɛn? O dia. Ɛn dis ɔda kebul sɛf, insɛf de tek a bitin rayt naw. Da kebul we go to da pol de. Yu de si? Na ɔntɔp am dis kebul rɛst, yu si, ɛ? Insɛf de tek a lot of beating. EDSA de ya, una sɛn sɔmbɔdi na ya. Una ɔlrɛdi no bɔt it ɛniwe. Wɛl, wi biliv se EDSA go du di nidful, so wi de tɛl dɛn tɛnki ɔlrɛdi, bɔt wi de wet o. Wi nɔ wan go layv bak na ya, dis ɛng so bak tumara. Nɔ, Mɔri Musa, nɔ apin Boxing Day nɔ de na ya. Apin Boxing Day nɔ de ya atɔl. I'm not happy. Wi ɛntaya kɔmyuniti de pan blakawt. Fud dɛn na frij de pwɛl. So I'm not happy. Ɛn? Na mi yon aka wit so. Arun Zubairu, I don't know how busy you are and how busy misɛf de, bɔt I will tray fɔ mek wi si. Ɛn? Arun Olu Zubairu going for mayor of Freetown. I will try lɛ wi si ɛniwe. Mɔri Musa, I'm not happy. No, I'm not merry either. Una nɔ Merry Christmas mi, una nɔ Happy Boxing Day mi. We di layt fiks, a de api. So if yu wan mek a api, yu no sɔmbɔdi na EDSA, mek dat kɔl. Se wi nid pɔsin na ya, na Old Road, Whitestone. Di steshɔn, dɛn se na Wellington, na 33 dɛn kɔl am. Yɛs, na dɛn de in chaj ɔf wi na ya. So if yu sabi pɔsin na 33, because in Sierra Leone, we all live by connection. Somebody needs to know somebody that knows somebody that knows somebody that knows somebody that knows somebody that will fix things. So misɛf, a dɔn kawnt mi yon o. Frɔm Krismas Iv, a nɔ gɛt layt. Luk am nɔmɔ naw. Until una dɔn si, ɔltin de na grɔn. So na kwik wan. Yɛ? Bɔt sɔntɛm yu jɔs kam, lɛ a sho yu kwik. If yu jɔs kam. Luk am. Na di strit so, Old Road, na in dis. Si, dɛn gɛt fɔ tek blɔk, dɛn put am ɔntɔp ya. Na di kebul so we de sav wi. I nɔ fɔ de na grɔn. Bɔt i de na grɔn. Na ɔp i fɔ de, lɛk in kɔmpin dɛn, si in kɔmpin dɛn we dɛn de ɔp. Na de i fɔ de, bɔt in de na grɔn. So bikɔs ɔf dat, wi nɔ gɛt layt. So pliz, EDSA, wi nid una atɛnshɔn na ya. Una tɛnki. Wi no se EDSA na gud pipul dɛn. Yɛs, una na gud pipul dɛn. Bɔt na tide una go pruv am to wi o. Fɔ mek una mek wi nɔ slip pan blakawt egen. Oke, ɛvribɔdi we de dis layv, tɛnki, tɛnki, tɛnki. A tɛl una jɔs naw earlier se this is not sɔmtin we a gladi fɔ. Nɔ. Bɔt at di ɛnd, ɔltin na ya. If yu no sɔmbɔdi na EDSA we go mek tins apin, ola gi stas, tɛnki. A bin wan go, bɔt i luk lɛk se di stas dɛn dɔn bigin kam. Oke, Mori Musa, yu bin de se Merry Christmas. Naw yu se this is crazy, eh? I like that. Na shed a de fɛn o. Di san. Madi Rollins, lɛ yu si o. Hey, EDSA, dɛn nɔ tray o. Exactly. Max Jalloh, there's nothing nice here. Tide a nɔ de tek no kɔmplimɛnt. Na layt a want. Let the stars rain. Intu wi de si we bayk dɛn de pas, aw di kebul ɛng. A tɛl yu se frɔm Christmas Eve, ɛn na Boxing Day wi de, so wi nɔ wan slip a blakawt. So sɔntɛm di powers that be na EDSA, dɛn go si dis. Mɛ Musa, yu se no sawnd? Chɛk wetin yu de yuz. Madi Rollins, there is no merry here, there is no happy here until my light is fixed. A blakawt tide. Fud de pwɛl. Thank you to di ɔda pɔsin we jɔs gi. A nɔ ebul si una o. Una we de gi di stas, una tɛnki, tɛnki. Mohammed Jalloh, I see your message. Wi na layt wi want. Lɛ dɛn kam du di layt fɔ wi. That's all. Moyo Musa, thank you for the stars. Wi gɛt to se una kol de mɔna una yanda. That's why most of the time we Disɛmba kam, sɔm ɔf wi, wi de rɔn kam Salon. But anyway, una ste wɔm. Wi de tray fɔ ste kol. Una de de, ɛn lɛ Gɔd kip una ɔl sef, ya. Una i kin bi, bɔt sɔmtɛm egen, na wi want white Christmas. Yu nɔ gɛt white Christmas, dɛn yu nɔ want fɔ shɔvul sno. So lɛ wi bi ya. Wi de na ya, wi de pan di it. Udat want it, mek i kɔntakt mi. A go sɛn sɔm fɔ yu frɔm ya. Sierra Loaded, a si una. A wan go. Mɛ Musa se 4 degrees na in eria. Let me see what I have in Sierra Leone right now. Nɛks ia. Udat wan kam nɛks ia? Una ɔl we nɔ kam dis ia, una nɔ de kam nɛks ia. Thank you. I see the stars are raining. T.S. Fodi, thank you for the stars. But finally, una nɔ ala a go. Jibrila se, i se dɛn de kam, in dɔn go ripɔt. Tɛnki, Jibrila. Bɔt a wan de ya te dɛn kam. Mɛ Musa se, mi flayt nɔ go lɛf am nɛks ia. All right, we are here. These are all the challenges we face when we come to Sierra Leone. Se Triple A, ivin sɛf rayt naw, dɛn se sno de fɔdɔm, i go kɔt layn. That's true though. But it's difficult for us fɔ de wetin, 24 hours no light. Nɔ, a lɛk di sno fɔdɔm. It's an essential service. Dɛn de kɔmɔt na do. Yu go si dɛn. Bɔt wi frɔm ustɛm, frɔm di 24th, na in ɛng sote tide. Nɔto fɔ se tins dɛn nɔ de apin yanda. No, yes, it does. Wi gri. Bɔt di savis dɛn de de fɔ fiks am. Wɛl, luk nɔmɔ naw. We are not comparing Sierra Leone to other country, but hey, system works. So way wi nɔ fɔ wok? The land that we love. Exactly. Wi lɛk am. Na in mek wi de kray am. Because for now, Sierra Leone has nothing to offer us. Yeah, a de se dat ɛvri de. Na di lɔv we wi gɛt fɔ Salone, na in de mek wi kam. Yu de lɛf yu kɔmfɔt kam Salone, dɛn sɔntin we nɔ fɔ bring chalenj go bi chalenj fɔ yu, lɛk layt, wata. Na dat de mek sɔm ɔf wi dɔn sɛl wi sol to wetman kɔntri jɔs fɔ layt ɛn wata. Bɔt wi stil lɛk Salone o. Wi de kam, wi si di prɔblɛm, wi de tɔk am so dat i go chenj, i go bi fiks. Mami Musa se yɛs, tin dɛn de we de apin, bɔt ivin if na midnayt, dɛn go kam fiks am. Why Dominic lɛf? Oke o. Mission Street, Waterloo se dɛn nɔ gɛt layt de. Oke. Wi gɛt kɔt kebul. Lɛ dɛn kam fiks wi kebul nɔmɔ. Wi go de dil wit am wan de leta. That's all we ask of. Not bad, sir. Bɔt mi, a de lɛf ya naw, ya? Yu se we in nɔmba de ɔnda? We yu kɔl am? Nɔ, i dɔn gɛt wetin fɔ gɛt. I se i de go bay na fiul, na moto tin. So wɛn di ɔpdet kam, we dɛn kam fiks am, a go kam bak layv, lɛ una si. Bɔt yu si we a de swɛt rayt naw? Yu de si, ɛn? Una we de tray fɔ put hitin ɔn. Nɔ, mi na nachɔral wan a gɛt na Salone. So if yu want, lɛ a no. A go sɛn fɔ yu. EDSA, please, please, please. Duya, una atɛnshɔn nidɛd na ya. Na Old Road, Waterloo, Whitestone. Una luk nɔmɔ, na frɔm Satide na in dis dɔn ɛng na ya, Christmas Eve. Wɛn Musa lɛf. Ɔrayt. Na in dis dɔn ɛng ya. Dɛn una kam fiks am fɔ wi. Thanks, everybody. If yu no sɔmbɔdi na EDSA we go ebul chenj wi yon sityueshɔn na ya na Whitestone, please make that call. Ya? Una tɛnki, tɛnki. Una go kech mi egen on the next live.